Hello everyone, welcome back again. The lesson of this script you are going to study the new lesson. It talk about the types of chairs. Types of chairs. ประเภทของตังเก้าอี้ประเภทของเก้าอี้ Are you ready? If you are ready, let us go and see the detail of this script and this lesson, and then practice by yourself as much as you can. If you are ready, let us go and see the detail. First word, bench. Bench. เป็นมาตั้งมาเป็นมาตั้งมา like a picture you can see. Next word, stool. Stool. ตั้งวางตีนตั้งวางตีนตั้งมีบอนวางตีน Next word, sofa. Sofa. เบาะนางเหงาเบาะนางเหงา Next phrase, executive chair. Executive chair. เก้าอี้ผู้บริหารเก้าอี้ผู้บริหาร Next phrase, leather back chair. Leather back chair. เก้าอี้คันไดเก้าอี้คันได Next phrase, rocking chair. Rocking chair. เก้าอี้โยกเก้าอี้โยก Next phrase, barber chair. Barber chair. เก้าอี้ตัดผมเก้าอี้ตัดผม Next phrase, boarding chair. Boarding chair. เก้าอี้พับเก้าอี้พับ Next phrase, deck chair. Deck chair. เก้าอี้ดาดฟ้าเก้าอี้ดาดฟ้า Next phrase, desk chair. Desk chair. เก้าอี้ห้องการเก้าอี้ห้องการ Next phrase, arm chair. Arm chair. เก้าอี้หนวมเก้าอี้หนวม This video, this lesson break here. See you the next video, the next lesson. Thank you very much. All of you have the subscribe, follow all of my videos on YouTube page, Facebook, Messenger, especially for your own private WhatsApp to encourage me create the new video, the new lesson for you. Many thanks again.